皆さん写真撮りたいので手振ってください。もう一回ビデオ撮ります。皆さん、ハイニューヨークって言ってもらっていいですか。せーの、ハイニューヨーク。ありがとうございます。Don't forget about me, don't you? We never will. So you got your photo. I got my photo. 写真はしっかり撮りましたねと。Hi. Thank you very much. Okay, so we're going to continue talking about Fran. 引き続きフランの話をしていきましょう。So could you explain how what you put into Fran, how you changed it, how you made it your own character? ゲイリンさんがそのフランというキャラクターにゲイリンさん自身をどのように、入れていったのか、どのようにキャラにプラスしていったのか教えてください。Can you hear me? It might not be on. No, it's on. Yes. Okay. So when I took the part, I told George I wanted the woman to be strong and not crying and screaming and standing there and letting the guy do all the fighting. And this was a time when it was beginning with Sigourney Weaver and Aliens and Linda Hamilton doing Terminator. You know, the women were starting to stand up and fight for themselves. ちょうど公開の時期がですね、ターミネーターであったり、エイリアンであったり、女性が弱い立場だけではなく女性も戦うというような、イメージを出し始めた時期ではありましたので、ケイリンさんご本人もジョージさんにこの役を演じるにあたって、強い女性でありたいと、ただ単に助けてもらうだけではなく自分も戦いたいというのを伝えられました。So I told George I didn't want to scream and I didn't want to yell, although he put one scream in later on. He added it in the airport hangar scene. It wasn't her. Wasn't me. それで、叫んだり泣き叫んだりそういったものを一切やりたくないですとジョージさんに伝えたところ分かりましたと。でそういったシーンはなかったはずなんですが、エアポート空港のシーンで、彼女の叫びが入ってたのをあれはジョージさんが勝手に後から編集で足しました。That's fine. なので彼女の声でもないです。あれはそこだけ足されました。But then during the film, it was still, she wasn't really that strong because the guys, even in real life, were hanging out together and I was being left all alone. 映画の中ではそこまで強いキャラクターを演じきれなかったです。でそれはなぜかというと映画の撮影場所じゃなくても現実の世界でも結構男性キャストがみんな仲良くて私はずっと仲間外れにされてましたと。So I told George we needed to do something else. So I said we need another scene. So he said okay. And so he went back and he wrote the scene where she comes out and she says, I would have made you all breakfast, but I don't have my pots and pans. And the guys are all making faces and they're rolling their eyes. And I said, I want to learn the helicopter and I want to learn how to shoot. And that's the turning point for her. そこで女性の強さをもう少し映画の中で表現したいというのをジョージさんに直談判されてジョージさんがそこでまた新しいスクリプトを書き足したのが、彼女のセリフなんですけれども、フライパンがここにないからみんなに朝食を作ってあげることはできないねだから代わりにヘリコプターの操縦そして銃の扱い方を教えてくれないかそのシーンは彼女の、そういった提言があって追加されたシーンになります。I would tell you one story though, in real life when we were flying once to Pittsburgh, all of us, and it was a very, very bumpy ride, a lot of turbulence. In the helicopter? No, this was in the commercial plane from New York from New York to Pittsburgh. We were flying to Pittsburgh, and it was real life, it wasn't acting.
but we were all very much like the characters, so it was really, really, really turbulent. 映画のシーンではないんですけれども、実際の現実の世界で、飛行機で移動される時にもう皆さんその役柄がすごい体に染み込んでしまって、現実の世界でもかなりバイオレントな感じで飛行機もすごい揺れた経験をしたそうです。So I was sitting by myself in a seat away from the guys, and then Ken and Scotty and David were together. Ken is sitting there like this through the turbulence. Scotty is making jokes, and David is throwing up. And that's the real life of the character. でその飛行機乗ってる間、彼女は一人っきりで座ってたんですけど、ケンさん、スコットさん、デイビッドさん、ケンさんはまず、ケンさんはすごい静かに乗ってましたと。スカ was again Making jokes. スコットさんずっとこうジョークを言ってたそうなんです。で、肝心のデイブさんはずっとゲボ吐いてたそうです。And that's Just like the movie. just like もう本当映画のキャラクターそのままですね。okay. So, like you had said, you had flown. Actually, because we talked about the helicopter, but did you actually ever really fly it yourself, or Are was? you nuts? Yeah, Would I fly a helicopter? You have to have thousands of hours Well, to fly I mean, a helicopter. even just like take off a little bit. Okay, forget it. There isn't a pilot in the world that would let anybody touch a It's like- helicopter for a Well, little I don't know. You said that you put like ice skating. You put all this down. I thought maybe you put helicopter pilot down too. Okay, let me stop you for translation. ノーマンさんが飛行機掃除するシーンありましたけれども、実際に飛行機掃除してたんですかって聞いた時に、ゲイレンさんがあなた頭おかしいのと飛行機のパイロットが本物がいる中で目の前操縦させてくれるわけないでしょと。でもね、アイススケートもやられたじゃないですかって食い下がってたんですけど、もう無理やりねじ伏せられました、ノーマンさん。No, anyway, I mean, but you're shooting guns, you're ice skating, and you're in the helicopter. Yes. And The night I was terrified of being in the helicopter, but the pilot was he was a military pilot, and he was amazing, but that beautiful shot we were filming, and we're talking to George the whole time, where we fly by Pittsburgh and the lights in the building were going off Oh, yes, one by yes, one. yes. That was just an accident. Oh, really? It wasn't Oh, supposed. Nobody paid anybody in the building for those lights to go out. It just happened. It was like a big good luck thing. the helicopter's taking off, and as they're going off, lights in the building are going. Right. It's just. And George That's is amazing. talking to us from the ground. That's amazing. そのヘリコプターのシーンなんですけれども、実際彼女はそのヘリを乗るのがすごい怖かったそうなんですが、パイロットの方が軍の方でも、ヘリコプターの操縦されている方なので、すごいそういった意味で安心感をあって彼女を安心してさせてくれてはいたんですけど、その間ジョージさんが下から指示を出している間に飛行機が上がるシーンでビルの電気が徐々に消えていくシーンがあったと思うんですけど、あれは実は台本に入ってなくて、たまたまそのタイミングで消えてくれたそうです。Just accident. すごいたまたまですね。 So George said we could hear him in the helicopter talking to us, and he said, "This is great. So now land the helicopter." And the pilot knew that I was really scared, and so he pretended that he didn't know where we were supposed to land. And he told me, "You look down that way, and I'll look over here, and maybe we can find a place to land." And all I could think is we're going to just fly around Pittsburgh for the rest of the night looking for a landing spot, but of course not. そのジョージさんもその撮影中下でずっと見られてたので、電気消えてたの、これは素晴らしいぞと。そしたらそのまま今度は飛行機をランディングさせてくださいという話だったんですけど、パイロットも彼女がすごいちょっと怖がってるのを知っていたので、ゲイレンさんはそっち側こうまるでどこに
着陸すればいいかわからないように演技してくださって、パイロットの方がじゃあゲイリンさんそっち見てて僕はこっちで着陸するところを探すからと言って、そのままゲイリンさんは個人的にはこうピッツバーグの夜空を回りたかったんですけど、そのようにうまくはいかず、そのまま着陸となったそうです。Well, can you tell us about seeing the gore on this set for the first time? I mean, were you prepared for that? I never saw the gore. You didn't The see- girl, I was never around the zombies. I was never around. The only zombie I was ever around was the Hare Krishna zombie. I wasn't around any of the project scenes. I wasn't around any of the bike rider scenes. I saw right, none of right, that. right. I was always, we were either fighting or, but the special effects was always separate from me. Okay. 実際ゴアでいいんですかね。ゴア、そのゾンビとか、そういった血とか見た時最初どう思われましたかという質問だったんですけれども、彼女は実際撮影シーンではそういった特殊メイクの方と一緒に撮影するということがほぼなくてですね、一人だけ見かけたぐらいで、あとはもうその特殊メイクのある、シーンとは完全に別での撮影をされてたそうです。Right. So, I mean, then what did you think when you saw the film the first time? I mean, seeing all of that. それならば prepared. それならば逆に映画を初めて見た時どう思われました？ I mean, I heard about it and I saw some of the effects, but I mean, you know, when a film is edited, it's a whole different film. It's like what you see on a movie set has nothing to do with an edited Yes. film. So when it's edited with explosions and heads and bites and people eating things, it becomes a whole different. But I always found the film funny. I never was. Even though I was acting, I never was really scared. I always thought that George had an amazing sense of humor about it. And so most of the time I was laughing at the zombies or, do you want to translate? Sure, Yeah. you can finish after. Well, no. Okay. 初めて映画見た時の感想なんですけど、初めて見るとは言ってもその前にそういった特殊メイクの映像であったり写真を見る機会はあったそうなので、そういった意味での、驚きというのは特にはなかったんですが、編集前の映像と編集されて出来上がった映画というのは本当に別物で、その編集された映画を見た時は実は怖さっていうのは一切感じなくて、どちらかというと面白さ、それこそユーモアのある、笑いが起きるような面白さを感じていて、それはもう撮影中も実際監督のジョージさんもすごくユーモアなセンスある方だったんでよく笑わせてくださって、かつその撮影中もゾンビのそういうシーンといいますか、実際と一緒に撮影することはあんまなかったと思うんですけど、ゾンビに対してこう笑ってしまうようなそんな感情だったそうです。I mean, even, zombies having a pie fight with soda water, or zombies, with shopping in the shopping mall, dragging a toaster. Or my favorite scene is, one of my favorites is when the guys are out, in the beginning when we're in the helicopter before we get to the mall, and George puts this country western music on, and he's picking off these zombies, these guys from the country are shooting zombies like it's a game sport. 特に面白かったのが、そのゾンビ、例えばゾンビの顔にパイを投げたりトースターを引きずってるゾンビがいたり、そういうのはすごい面白さを感じたんですが、他にも、ヘリコプターでそのスーパーに、ランディングする前にですね、結構カントリー調の音楽が流れて、そのカントリー調の音楽に合わせてゾンビを撃ったりしてたんですけど、それがもうまるでゲームの世界にいるかのような感じで、そういった部分で、非常にユーモアを感じてたそうです。George has also said that he kind of considers Dawn of the Dead to be more science fiction than horror. ジョージ監督 I は agree with that because it's never scared me ど other ちらか than というとホラーというよりも Jump scares. サイエンスフィクションというジャンルの中で作られたそうです。 right. But it's also, his sense of humor. I mean, little tiny things. I mean, like the character of Tony Booba, who was one of the bikers, is getting in the blood pressure machine, and he wants to get his
blood pressure taken, even as the zombie's tearing off his arm, but he wants to see what his blood pressure is. I mean, that's a very funny moment. ジョージさんのユーモアのセンスが本当にすごくてですね、例えばそのゾンビのシーンでトニー・ブブさんっていうゾンビがですね、ゾンビなのにこう血圧測ってたじゃないですか。でそれにすごいしっかり血圧測ってそれ気にしてるとことかもすごい面白いなと思ってました。Could you tell us about the your makeup scene? Oh, How did that come about? Is well, that something you メイ requested? クアップをされてるシーンありましたよね、ゲイレンさんが。そのシーンはどうだったんでしょうか。 I mean, once we took over the mall, then we had access to everything as the characters. We could live the way we wanted. We could eat everything we wanted. We shop. We could do they go to the bank and wave the money around. And I thought, what is she going to do? Well, she shops, but then there was this, out of boredom, the scene where I put the makeup on, and it was, I think, in a way, it was the ultimate boredom. There was nothing else to do. I mean, that's why, in a way, they had to decide to leave the mall. And I think George understood that, is that the mall became, we were prisoners of this commercial world. And they made a decision, even before the bikers came, that they were going to leave the mall because it was a trap, a prison. And I think that scene was like the Right. ultimate boredom. She Dressing puts up for down- no one. Well, yes, and it was fake, and it was... Right. And she's waving this gun, and it's quite clear that there's nothing to do. This is not a life. But I think this is the bigger statement that George was making about what the mall represents, that Right. this is no life, this mass commercialism, but the bikers liked it. Right, right. そのスーパーマーケットで、ゾンビがいない状態になって彼女ら自身でこういろんなお店に入るシーンあったと思うんですよ。そこで、メイクをされてました。でこれはもうそのメッセージ性としては究極に暇だったからこそ出た動きなんじゃないかと。でそれはですね、究極の暇というシーンだったからこそ、先に自分たちでもうここ出ようかという、話し合いに至ったり、かつジョージさんからのメッセージとしてはああいった、大型のスーパー、それこそそういったコマーシャル、広告、そういったものがどれだけ無駄かっていう、メッセージもあったんじゃないでしょうか。なので、彼女らはその無駄を楽しんで、でも無駄だけれどもバイカーの人たちは、侵略しに来た人たちはもうとても楽しそうにしてましたよね。でそういった部分でジョージさんからのそういった、なんて言うんでしょう、この世界に対するメッセージというのがあのシーンに隠されてたのではないでしょうか。 Okay. So, when you were shooting the film, I mean, like you said before, that when the film is shot and then when it's edited, it's like a different thing. But I mean, this message of George's, was this coming through? Was he discussing, what his intentions with the film? そういったジョージさんのメッセージというのは、撮影中は置いといて、ジョージさんご本人がそういったことを皆さんにお話とかされてたんでしょうか。 Because I mean, was he one of these kind of directors that just over philosophizes? George never talked. ジョージさんは一切話さなかったそうです。 No, George didn't say anything. It was like, 何も hey, 言わなかったと。 it'd be, hey man, you want to do that? Or hey man, let's go over there. I mean, we knew what he was doing. He knew what he was doing. There was a reason he put the film in a shopping mall, and he didn't have to talk about it. He never talked about his motives other than, maybe give slight direction about where the characters were going. But big picture, big sociological, no. He let everybody else figure it out afterwards. Really? But I mean, the very fact of, most directors would not talk about, maybe some talk about the concepts. The deeper meaning? Either you get it or you don't. Right. I think
putting it in the shopping mall was the statement. Right. You know, that was clear. 監督は特に何も話しませんでした。ただ、私たちは監督が何をしたいのか分かってましたし、私たちも監督に何してもらいたいか、自分たちは役者として何してもらいたいかというのを理解してたので、共通の認識がありました。でそれの大きな理由の一つというのが、ショッピングモールで撮影したからです。そのショッピングモールを選んだということが、そこにもすでにコンセプトが入っていて、ですのでジョージさんが直接そのお話をせずとも、何を伝えたいのかっていうメッセージはもう感じ取っていました。I mean, if people asked him questions like that, he would go, "Well, man, that's the way George would respond, and he'd say, ジョージさんがどう whatever い you う think." 人かというと、そのコンセプトについて質問したところでそれを答えてくれない、どうでしょう、どう思いますって逆に聞いてくるような方でした。 Okay. Could you share a bit about your relationship with George? I mean, everyone here, he's very popular in Japan. He's never been to Japan. No. No, he many times, going to come and then gets canceled at the last second. But, people are very curious about, the kind of man that he was, the kind of director that he was. And you had a very long relationship with him. ジョージさんは日本に最終的に一度も来日することはなかったんですけれども、何度も来日しようとしてくださいました。多くの方々がジョージさんのファンでいらっしゃるとも思います。そのでゲイレンさんがジョージさんとどういった関係性を持たれてたのか、そしてジョージさんという方がどういった人柄なのかお伺いできますでしょうか。George was a very, very special man. He was very gentle and he didn't talk very much. He suggested what he wanted from you. But what I always, while I was working with him, what I was so in admiration of was how all the crew and the cast as well would offer whatever George, before he asked for it, they would offer hours and time and, let me figure out. They would usually, crew people are feeling tired or resentful of the work that they do after a while on a film, and this was the opposite. I mean, the crew was always having a great time, and whatever George wanted, and they would do it before he asked them. It was very unusual to see that kind of relationship. ジョージさんはまず人柄としてはとても穏やかで、とても優しい方でした。ただあまり、言葉を多く話す方ではありませんでした。ですので、とても撮影場所、撮影のそういった現場では珍しい、景色なんですけれども、普通は役者さんが撮影終わるととても疲れてしまって、そういった疲れを表に出すことが多いんですが、ゾンビの撮影の時の現場というのはそういったものは一切なくて、皆さんすごく楽しんでいらっしゃいます。かつ、監督の言葉が少ないからか、監督に何か言われる前にもう周りのキャストクルーの皆さんで逆に監督にいろんなものをオファーする、これいりますか、これいりますかという、そういった特殊な関係性がジョージさんとは築けてました。And George had this vision of this kind of Camelot. I don't know if it's Camelot. It's like a world where people. How would you describe Camelot? It's like an ideal society. Ideal society where everybody would be together and I think Pulling together. And the film that he was most disappointed, but it was the closest vision to who George is his film Night Riders. And he was most disappointed, hugely disappointed, that the film did not do well in audiences because audiences expected horror and science fiction or other kind of bloodshed. And this, Night Riders, was the film that was closest to the dream that George had about how people work together and honor. ジョージさんのさらに人柄を説明する、ポイントなんですけれども、彼はですね、キャメロットっていう英語の言葉なんですけど、
もうその理想郷といいますか、人が人を助け合うというそういった理想の世界をいつも夢見ていらっしゃいました。でその中で、彼のそういった思いというのを一番うまく表現したのが、彼が、作り上げた「ナイトライダー」という映画だと思います。ただ、彼はすごい、残念な思いも持たれてました。それはなぜかというと、ナイトライダーを公開した時にやはりお客さん、皆さんは、そういったゾンビであったりホラー系の映画を求めてた方が多かったので、その分ナイトライダーが大きなヒットにはならなかったんですね。なので、ジョージさんからすると、残念な結果にはなったんですが、ただ彼のそういった思いというのを一番色濃く、映し出したのがナイトライダーになります。And finally, I would just say that through the years, George and I stayed friends. We weren't working together, but we stayed friends. And he was always passionate about social justice and democracy. And of course, you can imagine what he felt about the current president of the United States. 彼とは、晩年までずっと、かなり近い、友人関係を築けて、ました。その中で彼が、常に、強く思っていたのが社会的な公平性、そして民主主義デモクラシーですね。なので、皆さんが、彼がジョージさんが今のアメリカの大統領についてどう思われているかはお察しの通りです。Yeah, in many words. Yeah, right. I have to say, I saw Night Riders 14 times in the cinema. 私はナイトライダー14回見ましたと。 Ega Kande. I said that to Tom Savini. He said, "You're the only one." トム・セビーニさんにそれを伝える機会があったそうなんですけど、あなただけだよと。 And they would do in New York. They would do in the drive-in double feature, Night Riders with Dawn of the Dead. It was 4.5 hours. ニューヨークではドーン・オン・ザ・デッドとナイトライダーを連続上映したりもしたそうなんですけど、合計4時間半 But で it す。 was pure George. It も was う純 pure 粋にジ George. ョージの世界。 And I would also say the film that George loved dearly was Martin. もう一つジョージさんが大好きだった映画がマーティン。 And Martin was very, very close to his heart. And it was, you know, he had such sympathy for this vampire. It was a kid who, you know, just, it was, he just, this was his nature and he was fighting against his nature. But it was also a working class kid. He was not, you know, that there was all this idea of justice was part of Martin too. ジョージさんがそのマーチンを好きだった理由の一つで、そのヴァンパイアにすごく気持ちを寄せていて、すごく感情を入れてました。でそのヴァンパイアの子がいろんな試練に当たると思うんですけれども、その試練に当たるとはいえども、彼はワーキングクラス、要はその社会的地位としてそんなに低いわけではない、そんな彼をヴァンパイアにすることで、その映画を通してでもまた社会的な公平性についていろいろ疑問を呈していたのだと思います。 Okay, I'm going to just do one last thing. You know, when you think back, I mean, it's 40 years since you did Dawn. It's 40 years. I keep saying this, but no, I mean, it's 40 years. 40年前ですけど、この映画。 One more time. No, but I mean, like, you know, you're in Japan, and you know, when you're on the set, I guess nobody had any inkling that it would ever become, you know. I mean, Night of the Living Dead was big, and you know, reach a certain level, you know, within a certain community, but it's been a breakout film. Yeah, I think, you know, nobody. Sure. 40年経った今、このように日本に、来ていただいてますが、当時その撮影してる当初は一切この景色を想像できなかったんじゃないでしょうか。いかがでしょうか。 Nobody thought, even George. George Nobody thought that this film would be living like this, and
on the list of the 100 films you have to see before you die list, which is incredible. ジョージさんもまさかこの映画がこんなにも長く生き続けるとは思いませんでした。そして、死ぬ前に見ないといけない100個の映画の中に入るのも想像できませんでした。It's amazing, and that it would be in so many different countries and in Japan, and here we are 40 years later, sitting here with generations of people who weren't born at the time we were making the film, and it still resonates. It's still, you know, people still look at this film, whether they're scared or whether they think it's funny or whether they find the social commentary. People find something in the film that they can identify with, and all the Walking Dead and all the zombies and everything that followed was because of this film. It was not because of Night of the Living Dead, it was because of Dawn, which is pretty amazing that it changed an entire culture. 世界中で公開されたこの映画ですが、もちろん日本でも公開され、何が一番驚きかというと、世代関係なくさまざまな方に愛していただいている。で、世代によってはもしかしたら見方はそれはホラー映画として見る方もいらっしゃるかもしれませんし、逆にもうそのユーモアあふれるコミカルな映画として見られる方もいるかもしれません。ただそのいろいろな世代の方に愛していただけるというのが、一番の驚きです。はい。 Okay, thank you Thank very you. much. すいません。 Thank you. 今 I missed one point. かつもう一点、この映画が出てきたことによってその後のゾンビの映画がこのように続いて出てきたこのきっかけになったということが本当に素晴らしいと思います。ありがとうございます。 Thank you. Thank you. Galen Ross, Galen Ross. The wonderful Galen Ross.